Улуустааҕы 21 төгүлүн ыытыллар аҕа күрэҕэ быйыл Мэҥэ Хаҥаласка бастакы Наахара нэһилиэгэр буолла. 21 аҕа уолун кытары бастыҥ ааты былдьаһар икки күннээх тыҥааһыннаах күрэхтэһиигэ күөн көрүстүлэр. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга, физическэй культура уонна спортка, үөрэххэ уонна наука министиэристибэлэрэ, үүнэр көлүөнэлэр тус сыаллаах фондата, Саха Республикатын аҕалар лигалара түмсүүтэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон Бастакы Наахара нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии хамсык ирдэбилин барытын тутуһан, күрэхтэһиини үрдүк таһымнаахтык тэрийдилэр. 18 улуустан итиэннэ Дьокуускай куораттан уопсайа 21 хамаанда Бастакы Наахара нэһилиэгин Дьигдьи күөлүгэр мустан, аҕалар уолаттарын кытары тыҥааһыннаах, эрийсиилээх күрэххэ күөн көрүстүлэр. Элбэх уларытыылар киирдилэр. Ол курдук бу дистанционный визитка буолааһына уонна бу буолар сирбитин улаханнык кэҥэттибит, тоҕо диэтэххинэ дьон дистанцията хайаан даҕаны тутуһуллуохтаах диэн. Уонна бу дьоннорбут бэйэ-бэйэлэрин кытта улаханнык алтыспаттарын курдук условияны туох баар күүһүнэн оҥоро сатаатыбыт. Онтон били сылтан сыл аайы маннык туох эрэ туох бу хамсыктан ураты туох эрэ уларыы киирэр дуо? Биһиэхэ манна сыл аайы буоларын курдук маннык күрэхтэһиилэргэ биһиги уопсайынан аҕаларбытын кытта наар сүбэлэһэбит, бу хамаандаларбытын кытта. Онно кинилэр бэйэлэрин этиилэрин саҥа көрүҥнэри киллэрэллэригэр биһиги эмиэ истэбит уонна сылтан сыл иһин биир уларыйыылар киирэн иһэллэр. Уонна табалаһыанньаҕа барытын ону киллэрэн иһэбит уонна республиканскай хамыыһыйаны бигэргэтэн бу дьоммутугар эрдэттэн тарҕатаммыт би улууска буола күрэхтэһиилэр балаһыанньалар эрдэттэн ыыталыыбыт. Уонна то этиэххэ наада хайаан даҕаны бу ааспыт сыллартан тэҥнээн көрдөххө хамаандабыт ахсаана элбээтэ. Онон дьон ыһырайын хараҕын көрдөххө уонна бэлэмнэнээһиннэрин көрдөх сүрдээх тыҥааһыннах киирсээлэр буола тураллар. Онон билигин хас биирдии хамсаныылара, хас биирдии кыайыылара бу бэйэлэриттэн күүскэ тулуктаах. Онон биһи организатордар быһыыларынан хайаан даҕаны барытын ону сөпкө түбэһиннэрэн олоххо киллэрэн иһиэхпитин наада. Бу биатлонугар баҕанаҕа ыттыыга, ойбон алларыытыгар, маһы суорууга, маһы хайытан бэлэмнээһиҥҥэ уонна маһы эрбээһиҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Республика иккис кыттааммыт. Анаатах туохпутугар эмиэ иккис кыттааммыт. Уопсай төрдүс кыттааммыт. Ото быйыл быйылгы сыллаахха бастаан Быйыл бастаан. Отон ол санаа бу маннык күрэхтэһиини эн тус бэйэн туох Маннык маннык күрэхтэһиини үчүгэй диир. Маннык өссө өссө үчүгэй тэрээһиннээх өссө туохтаах оҥортороллору булла диэн буолар. Коронавирус мэһэйдээбэтэҕинэ аата. Ото быйыл Ханнык этап ыарахан дии саныыгын? Хаамай ыарахан этап ойбонон ырааһын диэххэ. Ол хамаандалары көрдөххүт дии буолуо. Хамаандалары көрөн ааһа. Хайдахтар эбит кытааччылар? Хамаандалары бары үчүгэй бэлэм үчүгэй бэлэмнэхтэр, үчүгэй бэлэмнэхтэр, бары күүстээхтэр. Уонна бары күүстээхтэр кэлэллэр, уонна бэйэлэрин туох сирдэргэ бастаабыт дьоннор. Күүстээхтэр, күүстээх. Аҕыс оҕолоохпут. Бу кыра уолум Мишалыын кэлэн кытта сылдьабыт. Сааһа 16-та. Улуус киэниэр иккитэ хайаатыбыт ааспыкка иккис миэстэ буолбут. Оннуттан билигин бу манна кэлэммит бу бэйэбит күүспүтүн холонно сылдьабыт республиканскайга. Онтон пока көрдөрүүлэбит ортотунан нормальный иһэбит, бэйэбит кыахпытынан. Түгэнэ туһанаттан билэр дьоммутугар, эбэбитигэр, Үөһээ Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ баар мактабытыгар улахан привет. Биһине бар болтоҥоло бары билэллэр. Ото бу этапка бастакынан бүтэрдигит. Бу мас суораһыныгар биэс команда кииристибит, онно бастакынан бүтэрдибит. Тэ мүнүүтэбит наһаа куһаҕана ох. Орто диэххэ. Онно тэ блиндажа бараллар буллаайа. Ыаратардаах бөҕө буолла. Маста будуттан араастар, эмиэ как всегда размер. Кимҥэ эрэ суон, кимҥэ эрэ хинньигэс, кимҥэ эрэ мутуктаах диэбит курдук эриллэ сытар манна маннык. Тэн дьиэнэ мас оттон онно туга суох була, буруйа суох була. Холобур жеребий диэн ол иһин буолар. Ханна маска дьөсүнүн бэйэҕэр туохтаах буолла дьэ. Жеребий сүүтүбэс маска түбээн суох була суох диэбит курдук буолла дьэ. Манна бииргэ үлэлэһэҕит. Бу бииргэ холобура хамаанданы диэн буола буолла дьэ. Уолгун кыттаҕа холобура. Бу маннык күрэхтиилэ холобур буола тураллар үчүгэй баҕайы. Оҕону кыра даҕатын дьиинэн бу маннык сыара үлэтиэххэ баар эбит, күрэхтээннэриэххэ баар эбит. Өссө кыра кылаастарга эмиэ хайдан туохтаахпын мин. Ол мин бэйэм баҕа санаам буолла. Кыра кылаастарга оскуола үрдүнэн, оскуола холо нэһилиэк иһинэн иин ыытыахха эбит диэн. Онно оччону общайся буолар. Холобура. Отон онно иһин бит тыбы тыбы иһин бит баттыгын, иһин бир ол бартыгар ирдэнэр. Онно холобура ол кыра оҕолорго холобура хайы буохана иһин бир техника безопасности иһин бартыгар тутуһаҕын булла дии. Холобура бу оҕобутун кытта холобура бии бэйэбит холобура бу полслов өйдөһүөхтээх буолар киһи оҕо аҕа оҕотун кытта полслов өйдөһүөхтээх. Оччону общение бэйэ-бэйэҥ кытта төһөнөн кэпсэтэн, төһөнөн хайыгын даҕаны оҕон эҥин кыдьык хаҥар истэҕинэ уже өйдүүр буолар. Ол оннук үчүгэй холобура. Ол иһин били холобура ити хамаандайга. Уже мин биир өттүнэн уоран баран истэхпинэ киһим кэннибэр олорор буолан мин уже чугаһааппын билэн уже мин титтэр инньэ баран олорон иһэччини. Миэстэтин уларыта сылдьар. Оны чэй диэҥ оннук. Бэһэ ойбоҥҥо эмиэ оннук. Бу биэтлоҥҥа бар дьон оннук туохта буолаллар. Төрүт үгэһи тарҕатар чөл олоҕу дьиэ кэргэн сыаннастарын көҕүлүүр үгэскэ кубулуйан сыллата ыытыллар күрэхтэһии таһыма үрдээн иһэрэ кэрэхсэнэр. Кэлэн көрөн дьэ сэргэхсийэн биһиэхэ хаһан да дьуолахтар ыраатта. Улахан күрэхтэһиилэр буола иликтэр кэнники. Бу кэлбиттэрэ дьаха үчүгэй. Киһи сэргэхсийэн нэһилиэкпит даҕаны барыта сэргэхсийэн оттон үөрдүбүт көттүбүт. Бырааһынньык курдук буолла. Мин оттон бу бэйэм нэһилиэгим Федоровтарга быраатым ити тастын. Инньэ гынаммын оннук өйдөбүн. Аты кинилэр тустарынан кэпсээ эрэ, оттон уопсанан. Аа, тети мин аҕам уола Гоша аҕалара. Онтон буолан дии туохтарым буолла дии племянниктарым. Кини уола. Кини тон үксэ кыргыттар ити икки уоллаах. Биирэ студент, этин бүтэрбитэ уже оскуоланы. Биирэ уоллаан этими. Ааха, кыра уолун кытта киирсээддэр. Онтон күрэхтэһээччилэри көрдүн уна хайдах ханнык улуустары үчүгдэр дии санаатыгын топсанан. Аатын бу көрөн Ньурбалары үчүгэйдэр була, уонна Чурапчылар. Ити ити бааллар конкуреннара. Инни диэн бу баһаардым бэйэм. Бэйэм ис санаам. Отан опсанан маннык күрэхтэһии тохчу ытылларын аҕа уонна аҕа күрээ диэн. Бу үчүгэй буолла. Бу саха норуотугар этэргэлы урут-уруккаттан этэргэлы диэттэн биир хаһан баҕара аҕаттан турар буолла диye. Инни гынан аҕалар этэ өрө тутар, аҕалары өрө тутар. Особенно бу билиҥҥи бириэмэҕэ. Аҕа оруолун үрдэтэр. Үрдэтэр саамай үчүгэй. Политика диэххэ оттон. Күрэхтэһээччилэр бары бэлэмнээхтэрэ бииртэн биир чаҕылхайдара көһүннэ. Тыа сиригэр төрүт дьарыктары эттэринэн-хааннарынан билэ, тарҕата сылдьар кыттааччыларга түһүмэхтэринэн түмүктэри таһааран сыаналаах бириистэри туттардылар. Бу бастаабыта соһуйа хаалбыт курдук. Республиканскайга бастакыбытын кыттабыт. Уонна тоннук бастаак хааллыбыт. Ханнык көрүҥ саамай тутуҥааһыннаах ыарахан курдук этэ? Оттон мас эрбээһинэ, оту уосна мас кеннере, мас эрбээһинэ, мас кайтааһына, уонна ити мас суорааһына ыарахан соҕустар эбит. Опсанан бу маннык күрэхтэһии буолан туһунан аҕа быһыытынан эн хайдах сыаналыыгын төһө? Маннык күрэхтэһиилэр үчүгэй баа буоллахтара дьэ буолаллара. Аҕалар оҕолор манныттан элбэх киһини кытта киһи көрсөн уже оҕолор эмиэ бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр булабаччы. Бу кэлбит оҕолор уже бары бэйэ-бэйэлэрин манна күрэхтэспиттэрин билэллэр өйдүүллэр. Уопсанан дьиэ кэргэн биир сордуох сомоҕолоругар көмөлөһөр. Манна күрэхтэһии туох Дьиэ кэргэн биир сомоҕо буоларыгар туох буолар хаама биир тардыыта буолар диэн эрэбин. Онон төрүт үлэ, үлэ сахалар төрүт үлэ үлэбит хамнаспыт буоллаҕа дии уолбун иитэҕин. Онтон Инникитин туох былааннааххытый? Инникитин онтон өссө да кытта бүппүт даҕаны уолум уже сааһа туолар. Онон бүтэрбит улааппыт Хас хас оҕолооххутуй? Биэттэн алта оҕолоохпун. Онно бу Тыаһырыгар олороҕут Чурапчыга бэйэтигэр. Тыаһыга Хылан нэһилиэгин учаастага тоох улахан күөл учаастагар олоробут Хылан нэһилиэгин. Уолгут постоянно дьаһайдаҕын да бииргэ. Уолаттар отон свободно кэмнэри постоянно сылдьаллар. Билигин атаак бу үөрэх кэмэ буолан олох бириэмэ эмиэ кырыымчык. Очона бу хаһыс оҕом болары? Бу үһүс уолум була бу игирэлэ. Игирэ аҥаара кэлэн кытта сылдьар. Бу үрдүнэн икки уол ба Женя Борис куорат студеннара. Уонна хаамы кыраларбыт игирэлэр Шуралаах Сёма иккис кылаастар. 9 саастаахтар. Икки игирэлээх. Икки игирэлээхтэр. Бу биири эрэ кэлбитэ. Болуодьата хаалбыта. Иккиэннэрин илдьэ кэлбэтэхпит. Биһи тугу да мохулуйдаабатыбыт, атастаһыннарбатыбыт иһин игириэлэри. Атын атыттардаах. Атын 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 Көрдүгүт дии бу күрэхтэһии хамаандаҕа. Ханнык улуустарда үчүгэйдэр эбит диэн санаалаатыгыт? Манна уллана Таатталар үчүгэйдэр эбит. Тиэлиги бэйэтэ үчүгэйдэр эбит. Тиэлигилэр остолбоҕо тыыга олох үчүгэйдэр эбит. Маска битиэрбээһинир эмиэ уонна. То нерүнгириилэр эмиэ ити хорох көрүннэргэ эмиэ олох үчүгэйдэр эбит. Бары үчүгэйдэр. Те бэм бастакын кытаммыкка. Бэм 11 класс көрнөбүн. Онна соһуччу бастаан тоқа улууска бастаабыппыт. Онно хандар итэҕэйбэтэхпит. Онтон республика аратыбыттара. Манна кэлэр эмиэ соһуччу бастаан хаалбыт. Первый и последний раз был меха. Сойдуу долгуйдуу. Соһуйуу долгуйуу. Тонна олох тыгаһаннаах буолла Оттон туох бу холбор манна буолар бу түһүмэхтэрдээх дии. Бу түһүмэхтэрэ холбор эһин ар дьиэтигэр нар үлии дьэллээх буоллаа дии. Аха. Ана меня билэммит ту. Тэн бэм дьэбиттэн ыраах үөрэнэбин. Ол иһин биир аҕыйах күн бэлэмнэммиппит. Уонна тэдап эддеп нар постоянно үлэлиир үлэбит буоланар ин сыһыаннаах оҕостон. Уонна миэхэ хаамы ыарахан тэмэ бүгүҥҥү күрэхтэр. Бу мас эрбээһинэ, мас хайытаан бил дьарысыыр ыарахан оҕостор этэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах аатын сүкпүт Чурапчы Сылаҥыттан сылдьар Семен Семенович уолунаан Владислав Макаровтарга Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ туруорбут бирииһин Афанасий Постников квадроциклы бэлэх уунна. Республикатааҕы аҕа күрэҕэ 2019 муҥутуур кыайыылааҕа Вячеслав Соколов кыайыылаах анал курун туттарда. Иккис миэстэни ылбыт Тааттаттан Петр Романович уонна Арсен Чупровтар Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ туруорбут матасыыкыл хаһаайынынан буоллулар. Оттон үһүс буолбут Чурапчыттан Яков Николаевич уонна Михаил Кривошапкиннарга Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Николай Старостин убаһа бирииһи туттарда. Төрдүс миэстэни Мэҥэ Хаҥалас Дьаҥхаадытыттан Владимир Иванович уолунаан Альфредтыын ыллылар уонна үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатыттан 30 тыһыынча солкуобай суумалаах сертификаты туттулар. Бэсиһи Амма улууһуттан Гаврил Дмитриевич уонна Игорь Захаровтар республикатааҕы аҕалар лигалара түмсүүтэ туруорбут СКС сааҕа сертификатынан наҕараадаланнылар. Бары кыттааччыларга кыттыбыттарын туоһулуур анал сертификаттар уонна дьиэҕэ-уокка тутууга туттуллар сыаналаах бириистэр туттарылыннылар. Кэлэр сылга республикатааҕы аҕа күрэҕэ Чурапчы улууһугар ыытыллыаҕа.